Obwo abantu batari bamwe na bamwe barikugyenda omu maisho n'okwihayo empapura z'okwetaba omu karuuru k'ekibiina ekya NRM Primaries kubaasa kukikwatira ebendera omu karuuru ka boona akarikuza kuteerwa omwaka ogurikwija, eizooba eri omubaro gw'abantu ab'okwihayo empapura gwija nigukyendeera wagyeragyeranisa n'enaku ez'enyima. Beitu bwanyima bo omuri ba MP abahika aha mwanya ogu kwihayo empapura baagamba ahabw'enki baremiire Reho kwihayo empapura kugaruka kwesimba ngu baine ebi barikwenda kumariiriza. Amaziina ndi Katusiime Annet Mugisha kandi ahabw'embabazi za Mukama ninye omukyara omujwekyerwa ahabwa Bushenyi district. Eizooba eri ndi ahari Kyadondo Road naija kupikinga forms ez'okworeka interest ngu niinyenda kugaruka kwesimba nka memba wa paramenti omukyara ahabwa Bushenyi district. Erizooba nashemererwa abantu ba Mitooma, omujwekyerwa waanyu kandi ou nkwesiga ngu noza kwongyera ekisanja ekindi empapura yaaziihayo. Ni kirungi munonga ninsiima Mukama kureeba ngu obumwe noohika omu register oshanga amaziina gatarimu, amaziina gaagarimu. Niinyenda kubahamiza enkora yangye nimugimanya oku mbaire ninkora hati ninza kwongyeramu amaani. Kaburiijo Nayebare Margaret Rwebyambu, Woman MP wa Mbarara District. Eriizooba turi aha NRM Secretariat okwakiira empapura z'okwesimba. Beitu abandi abarikwenda kwesimba aha ntebe z'obwa MP nabo baagamba ahabw'enki nibenda kwihayo abatwireyo ngu haine ebi baremire kukorera abantu baabo kandi ngu abantu nibenda omuntu w'abantu. Ninyiza ahabwa memba wa paramenti omuri Igara West constituency. Igara West abantu bangye mwena ahi muri nimbasaba obusagiki. Oyesimbire ahabwa MP Busingye North kandi oizire kusiimura amarira aha maisho g'abantu ba Isingiro North. Amaziina ninye Immy Mbareebaki Omuhumuza orikuza kwesimba aha ntebe y'obwa memba wa paramenti obw'ekyanga ekya Mbarara City South kandi oyehaireyo kureeba ngu ahari oru entebe egyo yarugayo. Haza abeebembezi baitu obumwe tukizire kuboohereza, obumwe tibaatukorera bi turikwenda. Mbwenu omwebembezi niwe ogu Brother Kenneth orikuza kubatwarira byona ebi murikwetenga nainga shi akagaruka akabashakira byona ebi turikwetenga na munonga omu constituency yaitu eya Rwampara East. Amaziina ni Iraka Sezimurari, ninzaarwa Mbarara City North Kafunjo ahari Itaano kandi nyetsimbire ahabwa Mbarara City Lord Mayor. Egi entebe eriho Kakyebezi kandi ekavaringa constituencies ibiri North na South. Ebi nibyo ebindetsire kwetsimba, ebigyendererwa byangye ni bingi munonga, ebi nyosire ningamba manifesto yangye ni mpango munonga kwonka kukira munonga niinyenda kukwatanisa n'eminyeeto, abakazi na LC system. Niinyenda ngu tutunguure embarira yaitu eze aha level ya Dubai ninga kukiraho. Okwihayo empapura kukiriyo nikugyenda omu maisho mpaka ebiro 15 by'okwezi oku. Amakuru aga gaashakwa Ronald Ngabirano.